Къэбар бэшӏагъэ сэшӏэ дэгъоу. Тырэгущыӏэ, Къэбэртаекӏэ къэкӏуагъ, къаӏуагъи къэсэшӏэжьы дэгъоу. Ащ фэдэ Зэнэб районым къызэхеуцушъ проект лъыкӏотагъэп. Ащ непэ мы кӏалэм къышӏыгъэр зэкӏэ хъугъэ тӏонышъы, дгъэрэзэнышъы, аущтэу щытэп. Ау Энверы сэшӏагъэу сызгъа сызгъатхъэу, сыгу къыдиштэу дезгъаштэрэр зы адыгэ кӏэлэжъэу адыгабзэр хъумэ шӏоигъоу ӏоф дишӏагъ, мэгуаӏэ. Вариантхэр къышӏыгъэх. Тэрэзха, мытэрэзха? Тызыхаплъэкӏэ къыхихыгъэ вариантым комиссия зыгорэ зэхэщагъэу хэплъэнышъы зыгорэ къыӏон фэет. Ятӏонэрэмкӏэ кӏэрыштэгъуае. Непэ зэхэпхыджэрэ ар тэрэз дэгъу пӏон фэдэп. Ухэмыгъэкӏ. Ар сыд дэгъоу зэбгъэшӏэн фай, дэгъоу изучить пшӏын фай. Ятӏонэрэмкӏэ щыӏакӏэм къыгъэуцурэ пшъэрылъхэм ялъытыгъэу, дунаир зэрэхъум елъытыгъэу, адыгабзэр щыӏэныгъэр зэрэлъыкӏуатэм елъытыгъэу алфавитри зы чӏыпӏэ итын лъэкӏытэп. Алфавит ар зыфасӏорэр, адыгэ алфавитэу тиӏэр ары. Ай зыгохэр хэпшӏахьынэу зэрэщытыр къыбгурыӏон фай зэкӏэхэми. О зы щысэ закъо къэзгъэлъэгъон. Курсхэр тшӏы зыхъукӏэрэ шъуи шъуарихьылӏэм агум чӏэсхэм щытхэм. Фонетикэм къытеуцуагъэ зыхъукӏэ пычыгъо хъурэр, пычыгъо къэзышӏырэр, пычыгъо къэзымышӏырэр таущтэу гущыӏэ, гущыӏэм хэт пычыгъо пчъагъэ таущтэу къэтшӏэта? Джа дгъэунэфын тигъэпсыгъэшъ. Гъунэгъу тэӏо. Гъунэгъу. Ары пычыгъо хъугъэр, гъур пычыгъо зэ мэхъу, зэ хъурэп. Сыда мыхъурэр? Научнэу доказать фэшӏыр. Фэшӏыр тыкъынэсыгъэм. Ау мы зигугъу къышӏыгъэу мы кӏалэми къызиӏуагъэр бэшӏагъэ къэбэртаемэ агъэтэрэзыгъэу хэт. Гум уакъыӏуагъ. Гум ы патхагъ. Адрэм э патхагъ. Хэкӏыпӏэ агъотыгъ. Ти зыгорэм тегупшысэн, зыгорэм тыфэкӏон фаеба. Ащы етӏанэ алфавитым сэри бэкӏаерэ сыпылъыгъ. Нэждэт ышъхьэ сигъэуджэгъужьыгъ къыхэкӏыгъ тырыгущыӏэзэ. Мыр зы мафэ ӏофыджэ хъутэп, сыгу рыгущыӏэн фай, сэ зэрэшӏошӏэмкӏэрэ джа комиссие горэ зэхэщагъэу, бгъу пстэумкӏи родители хэтын фай, наукэм пылъыгъэми ахэр егупшысэх дэгъоу, джахэр пылъы, джахэмэ атхыгъэ фабрикэм хэтэу, зэхэгуфыкӏыгъэу, вариантхэр къехьылӏагъэу, мы непэ зэрэкӏуагъэри дэгъуба, уаба Гощнагъо щыс. Алфавитэу джа вариантэу Гощнагъу, алфавитэу къыхихыгъэ вариантри джа гъэзетым къижъугъахьэу, цӏыфхэми алъэгъоу. Зыгорэм зыгорэ къыӏон, зыгорэм зыгорэ ригъэгупшысэн, зыгорэм къыгъэущын, зыгорэм тэрэз ыӏон, зыгорэм тэрэзэп ыӏон. Истина рождается в спорах, аӏомэ, амэ зэнэкъокъу зэхэр къэхъу нахьыкӏэ.